strength. Amen. Nehemia 8:10. Olioli i le Alii lou malosi lea. Lau uso lau pese. I never lost my hope. Ooh, I never lost my trust. Oh, I never lost my faith, but most of all, oh, I never lost my praise. Suafa Iesu. Amene. Amen, amen. Ia, o le pese lena mai le boss o le tatou polokalama. Ia, o le tuafafine ia Fina, ia i lenei afiafi, ia e amatalia ai le tatou polokalama. Ia, i lenei afiafi, ia, o le Aso Toonai. O lea ia e muamua ona sii le viiga ma le faafetai i le Atua, ia ona o lona alofa ma lona agalelei, ia ona o lea ua toe tatou mafuta pe tatou toe feiloai foi i luga o le tatou polokalama i lenei afiafi. Ia e faafetai i le Atua i le ola ma le malosi ia o lo o tatou maua pea. Ia e le gata i lea o lona faamalologa i o tatou tagata po o tatou tino, ia ona o mai o le tino, lea ia e ave i ai le viiga ma le faafetai i le Atua. Ia ae faafetai i le Atua ia o lea ua maua le tatou avanoa ia e faaea atu ai le tatou polokalama o le Jesus is the Answer podcast i lenei afiafi ia i luga o Tapega Failangi. O lea ia o le viiga ma le faafetai maualuga lea e ave i le Atua, aua e talitonu ana leai le alofa o le Atua, ia se manu e tatou te le feiloai foi i lenei afiafi. Ae le gata i lea, ia ou te faafetai i le Atua ona o le malosi o lo o maua pea, ia ma le avanoa o lo o maua pea i le tatou polokalama, ia e faaea atu ai le tatou polokalama i luga o Tapega Failangi i lenei afiafi. Ia o le viiga ma le faafetai maualuga lena e faasilisili e ave i le Atua. E tele lava mea e faafetai ai i le Atua, ia a o lo o silafia e le Atua mea uma. Amen. Faafetai i le Atua ua maua lou avanoa e te matamata mai ai. Ia faafetai foi i le Atua ua faataga lou lenei aso e te sau ai, e te sau e te tatou mafuta i luga o le tatou polokalama. Ia, ma tatou faalogologo i le upu a le Atua, ia, aua e talitonu, ia, e le faafuasei lau sau i luga o le polokalama, te iloga o le musumusuga o le agaga o le Atua lena ua ia te oe, lea ua mafua ai ona e faaavanoa le taimi e te sau ai tatou te mafuta, ia, i luga o le polokalama i lenei afiafi, ia, ma tatou faalogologo ma tatou faasoa i le finagalo po o le upu a le Atua, aua foi se aua foi le fafagaina o tatou ola faaleagaga, ina ia faapena ona mausali ma mauaa i le Atua. Amen. O lea ia o le viiga ma le faafetai na i le Atua. Ia, i lenei afiafi, ia e faatalofa atu le polokalama. Faatalofa atu le polokalama i lenei afiafi, ia i susuga i faafeagaiga uma lava o lo o salalau solo. O lo o galulue, o lo o galulue i tuli manu e fa o lenei lalolagi. E le o salalau, o la e galulue. Amen. Ia, i lenei afiafi, faatalofa atu ai le polokalama i la outou susuga i faafeagaiga. Ia, faatalofa atu foi, e talitonu o nisi foi o faafeagaiga o nisi itu o lenei tolope o lo o tatou i ai, ia o lo o mafuta, ia o lo o galulue i lenei taimi e ala i le laugaina o le upu a le Atua, ia aua le le auā le tausiga o le lafu mamoe o le Atua. Ia o lenei aso ua ou talitonu ia o tele o lena itu po o le kolope o lo o tatou i ai o lo o fai le latou sauniga ma le latou tapuaiga i le Atua. Ia i lenei lava taimi, ia o lea faamanuia le Atua i la outou tapuaiga. Ia ae le gata i lea, ia o susuga i faafeagaiga uma o lo o i lenei itu o le kolope, o lo o i nei Amerika, Amerika Samoa, ia o lo o faapea o ao nei, ia o le tatou Aso Toonai. O lea, faatalofa atu le polokalama ia te outou i lenei afiafi. Malo lava le onosai i le galuega a le Atua, malo foi le tauivi i le galuega a le Atua. E talitonu e le faigofie, a ou talitonu o lo o faatasi le agaga o le Atua ia te outou. O lea, faatalofa atu le polokalama o le Jesus is the Answer podcast ia outou susuga i faafeagaiga ma outou faletua. Ia, i lenei afiafi, ona see mai lea o se faatalofa nai o tatou tamā ma tinā matutua po o ao sinasina o si o tatou atunuu. Faatalofa atu lau polokalama o le Jesus is the Answer i lenei afiafi ia te outou. Faafetai la outou nofo tatalo, faafetai la outou tapuaiga, e talitonu o lo o outou tulivae foi i le Atua. Ma talosia o tama whānau i luma o le Atua, auā le taimi e matou te o ai i galuega, e le gata ia faapena ona i ai le puipuiga a le Atua ia i matou. O lea, faatalofa ma faamanuia atu le Atua ia te outou i lenei afiafi. Talo ia alofa le Atua ia foai pea ia te outou le malosi, ina ia faapena ona umi ai pea ona tatou mafuta i luga o le tatou polokalama, e le gata i lea o totonu o tatou aiga. Ia, a i ai foi se isi ua maua le tino i mai i lenei afiafi, ia, alofa le Atua ia faapena ona faamalolo ia te oe ma foai le malosi o le tino. Amen. Ia, a o lenei afiafi ou te faatalofa atu foi i o tatou aiga uma, o tatou uo, e masani i luga o le tatou polokalama. Faafetai i lenei afiafi ua tatou feiloai ma tatou faatalofa ma lululima i lenei afiafi i luga o le tatou tapega faiilagi. Ia, i lenei afiafi lea e faatalofa atu ai le polokalama ia te outou i lenei afiafi. Ia, o lenei afiafi e le umi se tatou polokalama, ona e i ai foi nisi tuatuagia foi o lenei afiafi. O lea, ia e pau le mea ia tele se avanoa tatou te faasoa i le upu a le Atua i lenei afiafi. Amen. Ia e pau le mea faafetai i le Atua o lea ua tatou feiloai i luga o le tatou polokalama. Ia faamanuia le Atua ia te outou i lenei afiafi e ala i lo outou faalogo. Talia le upu a le Atua i outou loto ma outou finagalo. Amen. Ia, e faatalofa ma faamalo atu i le tuafafine foi ia Fua lenei afiafi. Ia, o nisi nei o tatou paaga masani ona sau i luga o le tatou polokalama e faalogologo i le upu a le Atua. Faamanuia tele le Atua ia te oe lenei afiafi, ia, i lou faatasi mai i luga o le tatou polokalama, e le gata i lea, ia, o le upu a le Atua. Ia, ae avea ia lenei taimi, ia, e faatalofa atu ai ia i lenei afiafi ia i le susuga ia Talalelei Esekia, ia o lea ua tatou mafuta mai i lenei afiafi, ia mai Amerika Samoa, ia Talalelei, oi, ia i lenei afiafi, ia o lenei avanoa, ia o le a tuuina atu loa ia i le susuga ia Talalelei e faafeiloai ma faatalofa atu ia i luga o le tatou polokalama. Ia, ona oo atu lea o nisi tulaga o tatou polokalama ma lou faaaloalo lava. Ia, faamalo atu le soifua manuia, soifua maua i e maua mai lenei polokalama, ia aemaise foi o le faatalanoaga i luga o lenei upega tafailagi. Faatalofa atu i le suafa manumalo o le tatou Alii o Iesu Keriso. Ia, aua o le suafa e tatou te fesootai ai i le alofa ma le agalelei o le Atua, ia o tatou maua nei avanoa lelei, ia aemaise lo outou soifua, ia ma so tatou ola i lana foai, ia aemaise foi le faasoa a le Atua i lo outou soifua ia mo le tatou ola faifaipea. Ia o le manuia ma faamanuiaga a le Atua ia te i tatou, ia o tatou maua soifua manuia nei lalolagi le tumau o lo o tatou nonofo maumau ai i na o se vaitaimi ma se taimi ua atofaina e le Atua, ia mo tatou, tatou te tapena ai i le faavavau ua uma ona tapenaina e le Atua. Ia, faamalo atu le soifua maua, soifua manuia, soifua laulelei, tatou mafutaga i luga o lenei upega tafailagi. Ia, faamalo, ia viia le Atua ona o lenei foi faatalanoaga tatou te feiloai ai, e ui lava ina vaai maila, vaai vasa, ia, ua faia e le Atua ma saunia e le Atua le tomai nei o ona po ma nei vaitaimi. Ia, ua tatou fesootai ai auala televavave, ia e pei ona tatou fesootai ma feiloai i luga o lenei upega tafailagi. Ia e viia ai le Atua, e saunia e le Atua mea uma. Ia, o le faamalo, ia o le faafetai, ia o le viiga i le Atua. Ia, lea e tatou te maua pea le ola ma le malosi, ia ona o le tausi mai o le Atua ia i tatou le fanau. Ia, e talitonu le loto, ia, o mea uma ua faamanuia le Atua ia tatou. Leai se mea e gata mai, leai foi se mea e muta. O le Atua manuia, o le Atua o le vavau, ia ua uma ona ia tamau faamanuiaga mo i tatou. Ia, e tatou te talanoa ala, tatou te talanoa i le Atua manuia. E le o se Atua e gata lona, ona faamanuiaga leai. O se Atua e le uma, e le suia, e le liliu, o le Atua ananafi, o le Atua o le aso, o le Atua o le faavavau. Ia, o mea ia tatou te i ai i le lalolagi nei, ia, o lea e aoao ai tatou ma tatou, ioe, tatou tulimatai ma mataituina le finagalo o le Atua e ala i ana upu. Ia, o le Atua e le suia manuia, e le suia lona alofa, e le suia lona faamaoni, e le suia lona lelei. Ia, o se faapai atu lea i lenei itula ae tatou te le i o i le upu. Ia, faaaloalo lava, faafetai. Ia, viia le Atua, ia o lena, ia o se faatalofa lena, ia ma le faafetai lena mai susuga ia Talalelei. Ia, mo nisi e fou mai luga o le tatou polokalama, ia o maua nei, ia o le e auauna i luga o le tatou polokalama i Aso Toonai taitasi. Ia, mo lo outou silafia, ia o le susuga ia Talalelei Esekia, ia o lo o lai mai o i Tutuila, le nuu matagofie ma le aulelei lea o Laulii. Amen. Ia, ae sili lava le aulelei i le mea na ou ola ma ou fanau mai ai, o i tua ai i Fagasa, o Fagasa o lo Ia, a o le mea lena o lo o lai mai ai le susuga ia Talalelei, ia, mai Tutuila, ia Amerika Samoa, ia, a o au nei, ia, o lo o live atu nei i le mea o lo o i ai le tatou polokalama i le nuu lea o Hayward i Bay Area. Ia, o lea, ia, e faafetai ai i le Atua ona o lenei foi avanoa ua mafai ai ona fai nei tulaga faapea ua mafai ona fesootaiga. Ia, po o le a la le mamao o le mea tatou te i ai, ae faafetai i le Atua ona o nei avanoa silisili ua tatou maua, e tatou te faaaoga e tatou te omai e talai le finagalo o le Atua. O lea, ia, e la le tele naua nisi faamatalaga, no sina folafolaga puupuu faamolemole, share le tatou polokalama i lenei afiafi, share le tatou polokalama i luga o le YouTube ma le Facebook, pei ona ou faailoa atu o le tatou polokalama o lo o live sao atu ai i luga o le YouTube, ia e le gata i lea, o le Facebook, ma lenei afiafi, o lea, ia, talitonu ua le toe i ai nisi tala e toe faia, ae pau le mea, ia tatou sauni o tatou loto ma o tatou agaga e tatou te faalogologo i le upu a le Atua. Amen. O lea, ia, o le a tuu atu ai loa le avanoa i le susuga ia Talalelei i lenei afiafi, ia, aua le tatou upu faasoa, Ia lea, ia faamanuia le Atua i lenei afiafi i lou faalogologo. Ia faaleagaga lou faalogo i lenei afiafi i le upu a le Atua. A faaleagaga lou faalogo, e te faalogoga foi le Agaga Paia o le Atua ma e te talia gofie ai foi le upu a le Atua. Amen. O lea ia, faamanuia le Atua i lenei afiafi, ia e ala i lau faalogologo. O lea lau susuga Talalelei, ia tuuina atu loa le avanoa i lau susuga, ia mo le ta upu faasoa i lenei afiafi. Faamanuia le Atua i lau susuga, ia ma ia faapena ona faatamaoaiga lou mafaufau, aemaise lou siufofoga i le Agaga Paia o le Atua e ala i lona upu i lenei afiafi. Ma lou faaaloalo lava. Amene. Ia, faamalo atu. Ia, faafetai mo le avanoa e mafai ona tatou fetufaai pe faasoa i le Afioga a le Atua. Ia, o le a le toe i ai se faamatalaga, ae o le a tatou o loa e aumai se tusi faitau mo i tatou i lenei afiafi. Ia, e le gata ina ia fai ma faamanuiaga, ia e taoso ai tatou, ia pe fausia ai, ia ma toe faufau ai tatou i le finagalo o le Atua. Tusi la Iakopo e 4 o lona fuaiupu e 5. E faaoo, e oo la i le fuaiupu e 10, ia lea la ua faitaua. Faapea, a ua foai mai e ia le alofa tunoa, oi, sorry, fuaiupu e 5. Fate outou ea ua fai mai fua le tusi, o le loto o lo o nofo i totonu ia te outou, ua naunau ia i le taua. A ua foai mai e ia le alofa tunoa e sili, o lea ua faapea mai ai, e tetee atu le Atua i e faamaualuga, ae foai mai le alofa tunoa i e faamaualalo. O le mea lea ia outou gauai ai i le Atua, ia outou tetee atu i le tiapolo, ona sola ese ai lea o ia ia te outou. Ia outou faalatalata atu i le Atua, ona faalatalata mai ai lea o ia ia te outou, tagata agasala e. Inā fafano ia outou lima, outou e faalotolotolua. Ae, inā faamama ia outou loto, ia puapuagatia outou, ma ia faavauvau. Tagisi, ia liua outou ataata ma faavauvau, ma lo outou fiafia i le faanoanoa. Inā faamaualalo ia i luma o le Alii, ona faamaualugaina lea o outou e ia. Ia, o le faamalosi lena i lenei afiafi. O le upu la e taumafai e faamamafa i ai le tatou faasoa i lenei afiafi, o le upu lea o le tetee. Upu lea e tautalagia i le fuaiupu lea 6 faapea. A ua foai mai e ia le alofa tunoa e sili, o lea ua faapea mai ai, e tetee atu le Atua i e faamaualuga, ae foai mai le alofa tunoa i e faamaualalo. O le laina i luga la e fai mai i fuaiupu, a ua foai mai e ia le alofa tunoa e sili. Mai lea o le laina ogatotonu, o lea ua faapea mai, e tetee atu le Atua i e faamaualuga, ae foai mai le alofa tunoa i e faamaualalo. Le upu la lea e taumafai e faamamafa i le afiafi, le upu lea tetee. O le a le mea lea e tetee ai le Atua? O le tala lena lea e fai mai ai le fuaiupu, e tetee atu le Atua i e faamaualuga. O le a le mea lea e tetee ai le Atua? O le faamaualuga. Tetee le Atua i le faamaualuga. Tetee le Atua i le faasausili. Tetee le Atua i le faalialia. Ioe, o le mimita, o le fiailoa. O mea uma na pei e agai agai le mea lea e i ai le mea lea fai mai le Atua e tetee. Leaga a tupu le mea lea o le faamaualuga e tele mea e tupu mai ai. E feteenai ma le finagalo o le Atua, le mea o le tagata e faamaualuga. E lona uiga, e ola tetee, A o le a le mea lea e fai mai ai le Atua na te foaiina? E foaiina le loto, le alofa tunoa i le loto maualalo. Lona uiga, e lua mea ia e tautala mai ai le fuaiupu lea, o le loto faamaualuga ma le loto maualalo. O le faamaualalo, lea e fai mai le upu a le Tusi Paia, e foaiina le alofa tunoa i e faamaualalo, ae tetee la le Atua i e faamaualuga. Tatou vaavaai i le vaitau lea e soifua ai tatou ma tatou vaavaai ai i le soifuaga faakerisiano, o le alofa tunoa. O faamanuiaga a le Atua e auala mai le alofa tunoa, leaga o le mea tonu lava na ala ai ona afio mai Iesu i le lalolagi, o le alofa tunoa. O le mea e tau o le alofa fua. Ioe. Le alofa lena o le Atua. Faapea tatou te o e faatau mai ni ola i le faleoloa. Faapea tatou te, a o le taimi e, ioe, ua leai sau, ua leai se, ua e fia ai, e te ola, e te maua lava le soifua mai le Atua. E moi lava e tatau ona e ai e maua lou malosi, ae te maua, e foai mai lava e le Atua le ola ia tatou. A o le alofa tunoa la, e mafua ai na tataga mea uma i le finagalo o le Atua. Leaga la e fai mai, e feteenai le finagalo o le Atua i e faamaualuga ma e faamaualalalo. Tatou vaavaai ai i lenei vaitau ma lenei vaitaimi tatou te, ia, fai mai le tala a le fuaiupu lea e 7, o le mea lea ia outou gauai ai i le Atua, gauai. E le mafai ona gauai se tagata i le Atua ma le finagalo, po o le finagalo o le Atua, seiloga e faamaualalo. Seiloga e maualalalo o tatou loto, seiloga tatou te o i lalo. Seiloga e tatou te matua faamaualalalo i luma o le Atua, faatoa iloa lea ua tatou, ua tatou iloa le mea la e fai mai ai le Atua. E le mafai ona tatou iloa ma le mautinoa le finagalo o le Atua, seiloga e matuai tatou o i lalo, faamaualalo i luma o le Atua. Ina ia iloa e tatou le mea la e finagalo i ai le Atua. E le gata la i lana upu, a o le galuega a le Agaga Paia, leaga la e i ai le taimi e te faalogo atu ai, la e pei e i ai se leo la e fai mai, aua, taofi, faatali. Ae fai lava le tatou loto, aisea? Leaga foi lea tatou te i le lalolagi o mea o le tino. A e faaleagaga la, e te lagonaina le lagona o le mea lea, o le loto maualalo, leaga e te faaneenee, e te faamanu, e te faafetaia i le, te faafetai i le Atua i mea uma. Leaga o le agaga o le alofa tunoa. Mea na ala ai ona sau Iesu, ou te le i sau e a? Ou te le i sau e fai lou loto, a o le finagalo o lou Tama o i le lagi. O le finagalo la lena o le Atua, lea na sau ai Iesu e a? Sau e liutino, e avatu ia oe, aumai ia te au, tufa mai ia tatou uma, ina ia aua ne i o tatou tetee. Aua ne i feteenai lea, le upu a le Atua ma le finagalo o le Atua ma tatou. Leaga la a oo la ina tatou tetee, tetee la le Atua. Amen. A tetee la tatou o fesili, o ai la i totonu o tatou e mafua ai ona tatou tetee? E le o le Atua e alofa i le matua le 66 o le Tusi a Isaia. O mai le Atua, o lenei le tagata ou te vaai i ai. O le a le mea la e vaai ai le Atua? O la e vaai le Atua i le loto o tagata. O le a le ituaiga loto? O le tagata e loto faamaualalo. E maualalo lona loto. E kiga i le upu o le Atua ae iloa faamaualalo. E gatete le finagalo o le Atua, aisea? Leaga na te iloa le lava faafeagai ai ma le Atua. E le tetee. Le mafai. Aisea? E iloa lelei e le Atua le tagata. E iloa faamaualalo i lana upu. E alu sao lava la i ai le faamanuiaga o mea o le alofa tunoa o le Atua. E le sese le tala, a le fai mai, o le mea lea ia outou gauai ai i le Atua, gauai, lona uiga, ua tatou faamaualalalo i le Atua. Ea, tatou te iloa ona le Atua leaga e a? Leaga o le Atua e ana mea. O le Atua e silisili ese, o le Atua e paia. Ia. Ua a tatou fetagofi lea e fika faalelei o tatou mafaufau, ua sau le alo o le Atua e tapena tatou. Tapena tatou. Ae tapena la i le a? A sole, o le mea lea na tapena Iesu, e e le manaia, a matua matautia, ae le tapena ai, o la e tapena agai ai tatou i puapuaga o le Alii. Ma le mafatiaga na oo ia Iesu, na tapena i ina e Iesu tatou, e le i tapena e Iesu tatou le oo i le lotu, leai na tapena tatou i tatou loa. Mafatiaga na oo i lona alo, ina ia, ia tatou loa lea, le alofa tunoa, le alofa tunoa na sau ai Iesu, e le faigofie. Tapena, na tapena i Ketsemane, taimi ua sau le afu e alu alu koko le afu lona uiga, ua le mafai. A mai tala Iesu, afai e mafai, aveese le ipu. Aua le faia lou loto a o lou finagalo. Leaga e le, ma e le maualalo le tulaga na alu i ai le Alii, a le tupu. Matua alu ai i lalo, aisea? E ka'u mai ai ia tatou, e le tete'e le alo o le Atua le finagalo a lona tama, le alo, Iesu. Mea na na ala ai ona aumai le afiafi nei le upu lea o le tete'e. Leaga e mo'i lava tatou te o i lotu, e i ai le taimi tatou te tete'e ai. Yes. E i ai le taimi e fai mai ai feau, Yes. ua le ua ese lava foi oe, ua ese foi taita, a. Ae a iloa ke faamaualalo, a iloa faamaualalo e tusa o le upu a le Atua, e te iloa lelei lava e le feteenai oe ma le finagalo o le Atua. Mea la na e liga le tete'e le Atua ia te oe, ae foai mai la ia te oe ma au lea, le alofa tunoa. Aisea? Leaga foi la e te gaua'i la e tatou te o tatou te o le mea la e fai mai, gaua'i lana upu. A, na fai mai lea, ia outou tete'e atu i le tiapolo, aisea? O le mea lea la e fai nei e le alii o le lalolagi. Ina ia manao e maua nisi e latou te tutu faatasi e tete'e i le finagalo o le Atua. Ia ae vaai foi i Sakaria na mataupu e 3 fuaiupu 1, taimi foi, a, na foi e tu ai le agelu, sau le agelu a Ieova, la foi e tu mai ma le ma Satani e tete'e, tete'e mai ia Iesu. Ae tatalo le tamaloa fai mai, a, aveese ofu palapala, na faaofu lea o le tamaloa i ofu matagofie. Ae fai mai le tala, ia aoa'i le Ieova ia te oe. Ioe, leaga la e tete'e Satani. So o se mea lelei lava, so o se mea, so o se mea manaia o le a tupu, e i ai lava le feteenaiga. Amen. Feteenaiga a le alii o le lalolagi ma tagata o le Atua. Ia le mea manaia ai, e au lava le Atua i ona tagata. A tatou iloa faamaualalalo, a tatou iloa le Atua i lana upu, a tatou iloa le Atua, so o se mea e tatou te iloa ai le Atua, faaneenee ma faafetai, e au le Atua ma tatou. E au, leaga o le tala lena a le Tusi a Roma, fuaiupu e 8 ea po mataupu e 8 fuaiupu 32 ea na fai mai, afai e au le Atua ma i tatou, o ai la e faasagatau mai? Le feteenaiga la lea. Amen. E te tete'e loa po o te tete'e foi po o te le iloa faamaualalo i le finagalo o le Atua. O le mea la e tupu, o la e tete'e. Yep. O la e i ai le feteenaiga. O la e i ai le a? O la e i ai le mafuaaga, a le o le loto kiga. Leaga e faapena mea, ke iloa le mea e ala ai ona mafua mea nei o le feteenaiga. O le isi tagata e mafua mai o le loto kiga, a. Yes. O se mea ua le fiafia i ai, po o se mea e le tatau, pe leaga le loto o se isi faapena. Na faapena la ia lea, e fai upu faasausili, e fai upu mataga, e le manaia. Ae tou te iloa, ma tatou iloa faatasi, a sole, a au le Atua ma tatou o ai, o ai ia? Afai foi e fai se tofiga a le Atua, afai foi e i ai le Atua i, a, i o ai tatou tatou te mafai ai, a, e le mafai e se isi. Po o a, o pule uma, e le mafai e se isi. Tatou te le mafaia. Leaga o le mana o le Atua e silisili, a, e sili atu i lo tatou. O mea foi e finagalo i ai le Atua, e le taitai lava mafai e se isi ona vaoia. Ia o ai tatou a, ia o ai tatou la, o le mea na e aumai e le Roma na e 9 a, lea ua faitau. O la 18 e po o le faitau. O lenei, e alofa ia i le ua ia finagalo i ai, ae faama'a e ia le ua ia finagalo i ai. A nei e te fai mai ia te au, pe se a le mea e aoai mai ai pea ia, ua o ai se ua tetee atu i lona finagalo. So ia, o oe le tagata, o ai ea oe o le finau atu i le Atua, e fai atu ea le mea na faia i le na faia o ia. Sa ea ua e fai ai au faapea. O le fai ipu o mea o le pule ea o ia i le o mea. E fai ai le paluga e tasi, o le tasi ipu o le mea lelei, a o le tasi o le mea faatauvaa. Afai ua onosai le Atua, ma ua matua faapalepale ipu o le toasā ua faatatauina i le malaia, ina ua finagalo o ia e faaali mai ai lona toasā ma faailoa mai ai lona mana, e faailoa mai ai foi le faula'i o lona viiga i ipu o le alofa na ia muai saunia e oo i le manuia. Ia vaavaai. Ae fai mai, fai mai, so ia oe le tagata o ai ea oe o le finau atu i le Atua, e fai atu ea le mea na faia i le na faia o ia. A fai mai lava le Atua lana upu i le mea ua i ai, ia o lena. E leai se isi e mafai ona tetee. E leai foi se isi e mafai ona vaoia. Ai, leai ma se isi na te mafai. Aisea? Leaga o le Atua pule, pule tetele, o le Atua pule aoao, o le Atua mai le vavau e oo i le faavavau. E le suia e se isi lana pule. Ia, lea la avatu le tala. Tatou vaavaai i le faigamalo a Samoa i le taimi lenei. Tetee lava isi i le mea lea e tupu. Ae vaai oe. A au le Atua e leai lava se isi e faia se tala. O a foi tatou tala e fai, ia, o le finagalo lava lena o le Atua. So o se tagata e loa alu i lalo, so o se tagata e loa faamaualalo, so o se tagata foi e faalaeiau i le finagalo o le Atua i le mea lea o le loto maualalo, sole, e faaeaina. Leaga o le tala lena a le Tusi Paia. A tatou loa o i lalo, e tago la le Atua tuu tatou i luga, e faaaliali e le Atua tatou. E le tau, e vaai, e te le tau faaali. A oo i le taimi e te matuai e iloa ai faamaualalo ma e faia le finagalo o le Atua, e tago lava le Atua tuu oe i luga. E fiu tagata e tuu oe i lalo, e fiu foi le tagata e fai ana tala ia oe, a tole e le mafai. E le mafai. E le mafai e se isi. Leaga o le pule. Leaga o le pule le Atua. A ia o a tatou mea e toe fai ua pule mai le Atua. A oo la ina pule le Atua, pule la i mea ia. Pule i le amiotonu, pule i le faamaoni, pule i le alofa, pule i le saolotoga, pule i le filemu. A tago la le Atua e tuu mai mea na ia te oe e fai ai lona finagalo i lea ua faaea oe, a sole, e aliali lava. E le mafai e se isi. Leaga o le Atua e faamaoni. Pei ona ou fai atu e le suia le Atua, a oo i le taimi e kali le Atua i se mea, mea lava o le tagata e iloa faamaualalo, a, e matua kali lava le kali, e matua kali mai lava i le mea e tupu ai e faalogo. Ua e matautia. Ia la ua avatua le mea lea e faamaonia ai lau tala lea. Fai mai le tala a Paulo i le mataupu le 13 o le Tusi a Roma. Fai mai, ia usiusitai tagata uma i faipule silisili. Aua e leai se pule pe a le mai le Atua. O pule uma lava o lo o fai nei, ua faatuina e le Atua. E le faia fua e le Atua alii lana tofiga ma lana pule ma lana faasoa ma lana foai i le tagata. O lana faalaeiau, e le mafaia e se isi. So o se tagata e iloa faamuamua le Atua, so o se tagata foi na te faasilia le finagalo o le Atua i ni ana mea e fai, a, e tago le Atua faasili. Ai la le fuaiupu e 2 o lenei, o le na te tetee le pule, ua tetee e ia le sauniga a le Atua. O e tetee foi e sala lava i latou. Aua o alii, e le se faamatau i latou i e amio lelei, na o e amio leaga. O lou manao ea, ia e le fefe i le pule, ia e amio lelei, ona tauleleia mai ai lea o oe e ia. Ia va. Viia le Atua. Tatou te fiu e tetee i le pule a le Atua. Tatou te fiu e fai ni a tatou tala. Tatou te fiu e fai ni a tatou faamasinoga ma ni a tatou a i le mea e finagalo i ai le Atua. E faia e le Atua lona finagalo. Aisea? O le Atua amiotonu. O le Atua mamā foi. E aliali lava foi la le Atua i mea na i totonu o le loto o le tagata i ana mea e fai, e sau lava e sau lava e te faalogo atu e tāuga lava le sau. E talanoa mai ai e i ai le faauuga, e talanoa mai ai e i ai le manuia, e momoli mai le feau. So se tagata e faaaupegaina e le Atua i le mea lea o le loto mamā ma le loto maualalo. E faaaupegaina e le Atua i lona agaga e tulei mai ai le feau. Amen. A o lena feau, o se faamalosiga mo isi tagata o la e o la e manaomia le fesoasoani. Leaga e pei ona ou fai atu, o pule o lo o fai nei, o le mea mai le Atua, e le o se mea mai se isi. A oo lana tago le Atua e aumai lana pule ia te oe, so e ese le manaia. Yes. E te lagona aisea? Leaga o le Atua e pule aoao. Ioe. Mea na e alii fai atu o le manaia o le upu a le Atua i le afiafi lenei, o le mea lea o le tetee. E tatou te tetee loa i le mea ua finagalo i ai le Atua, ia. Ou te le fai atu o ai a o ai, leai. O le mea e fai mai ai le Atua, tatou faamaualalalo i ai, o le mea foi ua finagalo i ai o ia, fai na mo tatou. Aisea? E sili lona silafia o le lumanai o mea uma. Leaga e tatou te le iloa ni mea i le la tausaga. Po o lenei foi, nei olaga atoa, tatou te le iloa le tausaga lea o le a sau, tatou te le iloa foi taeao ma le la vaiaso. Ae sili ona silafia e le Atua. Mea na e ala ai ona manaia, o le tuu i lona finagalo i lana pule ma lana faasoa e pule mai ai na ia. Aisea? Leaga e iloa e ia mea e tutupu o le olaga. Tatou te le iloa ni mea. Tatou te feola i le lalolagi nei, tatou te le iloa tatou taimi, tatou te le iloa mea e tutupu taeao pei o le tala a le tusi. Aua tatou te mitamita a taeao. Aisea? Tatou te le iloa le mea e tupu a taeao. A o i tatou mitamita i le Alii, aisea? Leaga o le Alii e ona le pule, o le Alii e ona mea, o le Alii e ona le faasoa, o le Alii e ona le ola, o le Alii foi o lo o manava mai le manuia mo tatou. E le o le tele o mea tatou te manuia ma leai. O le agaga e faasoa, o le agaga e galue mai le upu moni, o le agaga e galue mai le alofa, o le agaga e galue mai le amiotonu, le agaga la lena. Po o le a le tatou le iloa o se mea a oo ina toe tago mai le agaga o le Atua e faamanuia tatou e ala i le upu, e manuia. E manuia tatou, aisea? Leaga o le mea na faamanuia ai le Atua. Tatou o e na fa foi la i ai le faapolopolo o ana mea na fai. Aisea? O e, o a, tagata na faalogologo, na liua, na suia, na aveesea lea, le loto faaletino, le loto e fiafia i natura o le tino, ae tuu i ai e le Atua le loto e fiafia ia, e fai lona finagalo. Pei o le tala a le tusi, a e fiafia oe ia Ieova ona ale, tago mai loa ia, faia mea tatou te mananao ai, e faamalie ai tatou. Aisea? Tatou te fiu i mea lalolagi e le malie ai se isi. Amen. A o le tatou matua sapasapa solo ai tatou. Aisea? Leaga e faatino i le tupe ma le malosi o mea o le tino. A o le agaga o le Atua, e le tau o le agaga o le Atua e fesoasoani ia tatou. Faamalieina ai le galala, e faamalieina ai le fiainu, faamalieina ai le so o se mea e manaomia e le tagata. O le Atua o le tali. Manaia le igoa o le ta polokalame. Jesus is the answer. O le tali lena. O le a le mea e te le mafaia? Aua e te keke'e, aua ou te keke'e aea. Ia ou loa keke'e atu i le alii o le lalolagi, se i tago le Atua e. Ea, se i tago le Atua e matua faapupula ona manuia. A tatou le keke'ea le alii o le lalolagi, ma fiafiaga o le lalolagi, ma natura o le lalolagi, e faigata na pupula mai manuia, faigata na tatala mai e le Atua le lagi, o ana faamanuiaga faaleagaga, leaga la ea. Tatou te le o keke'ea tiapo. Ae fai mai, keke'e ona sola ese ai lea. Aisea? O le galuega lena lea e fai nei e le alii o le lalolagi. E oo foi i le taimi sau ai Iesu, taumafai lava le alii o le lalolagi. Ae faafetai le Atua i lenei afiafi, ua tatou iloa, tatou tatou te iloa ma le mautinoa, e le feteenai le finagalo o le Atua mo tatou loto. Aisea? Leaga o tatou ua tatou iloa ua foai mai e le Atua lona alofa tunoa. Vaai foi ia Paulo, faatolu na tui e Satani Paulo, Faalogo atu Paulo la e, e sau le 2 Korinito mataupu e 12 e faitau i ai. Muamua e tau le 9. Ole Paulo, ae fai mai tala, tala le Alii o Iesu, o lou lava nei alofa tunoa e lava lea. Lava lea. Lou nei alofa tunoa e lava lea e fesoasoani. Ia, o le a le tatui o tatou, ia pau lava le mea, i le suafa o Iesu, i le suafa o Iesu, tatou te tetee ai i le suafa manumalo o Iesu Keriso, i le mana o le toto o Iesu Keriso, i le mana o le suafa o Iesu. Ioe. O lou lei alofa tunoa e lava le lava ma kokoe. Ua e le maumau se mea o le alofa tunoa o le Atua leaga e faamanuia tatou leaga o le mea na masaa mai i le finagalo o le Atua e ala i lona alo pele toatasi. Masaa mai. Aumai uma le agaga o le alofa tunoa i fafo. Aumai uma mo tatou. Aisea? Ina ia e iloa ma tatou malamalama lelei i le mea e tatou te tau ai le taua. E le i, o le mataupu lava ia i le sa taulo ia na. O le a le mea o fea na masaa mai ai le alofa tunoa? Ia o luga o le sa taulo. Ia fika i le mataupu sa taulo e. Tala a Paulo e. O le mana o le Atua i e ua faaolaina. Ia o le valea i e a. Amen. I e o le malei. Mea nga e le inga fai mai, o la e tetee. Ua a tatou tetee la i le tiapolo, tatou faaaoga loa lea o le mana o le sa tauva. Tapuni ai galuega a le alii o le lalolagi. Tatou tetee atu ai ia, i ana ufagafaga ia e fai mai ia tatou. Tatou vaavaai i le mea ua tupu i lenei lalolagi a. Talofa e nai tagata e oti faamatu ia, ona o lo tatou alofa la i le tulaga o le ola ma le soifua o le tagata. Ia, o lena tagata sina foi kerisiano ia, e tonu o la ua, la ua i le lagi i le manuia. Ua kalaga Iesu aua tou te fefefe i e fasi, i e fasioki le tino. Mai aua tou te makakau i e fasioki ia te outou le tino. Ai outou makakau ka le aualiiga i le tino. O la na faga le sina foi ia kerisiano a. O la na faaoo i ai le o galuega a le alii o le lalolagi a. Vaai le tetee o lena mea a. Maliu ai sina foi uso a. Ae vaai la tatou i ai a. E le teteea e le Atua le a. Amen. Taimi na maliu ai sina uso. O le taimi ia na maliu ai ia, e laku la e matala mai le faitotoa o le lagi aisea. Leaga la e galue ma le mautinoa. O se tagata e le tetee na te iloa le finagalo o le Atua e le tetee foi. E le teena oe i le faitotoa o le lagi ke lako la e matala mai. Aisea? Leaga e te tausi le upu e te le faafiki i le suafa o Iesu. Ae, ioe, pe te malosi pe te vaivai, ae tausia le upu ma e le tetee i le suafa o Iesu. Ia, matala le avanoa mo oe. Aisea? Leaga o le tala lena a Tusi Paia. Mai Iesu o au nei le ala, o au nei le upu moni, o au nei le ola. Leai se tasi e alu atu lona uiga e matala le faitotoa 24 itula ina ia matala pea le faitotoa mo le tagata iloa faamaualalo, iloa le Atua i le olaga e ola ai, iloa le Atua i mea uma na te faia, iloa foi le Atua i lana auaunaga. Tatou iloa le mea lea ua tupu i le taimi, ua sau lava le alii o le lalolagi i lona malosi, sau e tetee. Tetee i le a? Tetee i le au kerisiano. A o le tulaga lenei ma le aso lenei tatou toe faamanatu ai i le tusa o le tatou polokalama i lenei afiafi, tatou faamanatu ai, e tetee lava le alii o le lalolagi. Aisea? Ua laka lona taimi, ua laka lona iuga. E le toe foi le lalolagi i se lelei, pau le mea, Tatou tagata auauna, tatou tagata tautua, tatou tagata faamaoni i le Atua. Uli lou ai, uli lau manu, aisea? Ia maua lou faamanuiaga, ia e iloa e taunuu le manuia o fuafuaga ma lau faatautaiga, aisea? E te le auauna fua i le Atua, e te auauna ma lou iloa ma le mautinoa o le lagi la e faatali mai. Faatali mai mo ai? Mo le kerisiano e le tetee, mo le kerisiano e iloa faamaualalo, e iloa ava, e migao i luma o le Atua. I lenei afiafi ia, fai mai le muamua Peteru, tatou o ai. Upu e 5, faapea, ia faapea outou taulelea, ia faapea outou taulelea, ia usiusitai toeaiina, ia usiusitai outou malava i le tasi le tasi, ia oofu outou i le loto maualalo, auā e tetee atu le Atua i e faamaualuga, ae foaina mai le alofa tunoa i e faamaualalo. O le mea lea ia faamaualalo ai outou i lalo o le aao malosi o le Atua, ina ia faamaualugaina outou e ia i ona po e tatau ai, ia tuuina atu ia te ia mea uma tou te popole ai, auā o lo o manatu mai o ia ia te outou. Viia le Alii. O le mea lea ia outou faamaualalalo, o le mea lea ia outou faamaualalo, o le mea lea ia faamaualalo ai outou i lalo o le aao malosi o le Atua, ina ia faamaualugaina outou e ia i ona po e tatau ai, ia tuuina atu ia te ia mea uma tou te popole ai, auā o lo o manatu mai o ia ia te outou. Ia, o a mea na e te popole ai? O a mea na e te manatu ai? O a mea na e te mafaufau ai? O a mea na e alu i ai lou loto i lenei taimi? O a foi mea o lo o e taumafai ina ia fausia, ma ia faaleleia, ma ia faamatagofie, ia, tuu i le Atua. Tuu i le Atua o ia e manatu mai o ia, o ia foi ia, e sau lava ia i lona taimi. Pau lava le mea ia tatou iloa faamaualalalo, ia tatou iloa tuu atu ia ia mea uma e ala i le tatalo, o a mea uma e te manatu i ai, tuu i ai. A lea fai mai, mai sao e, manatu ia te ia mea tou te popole ai, o a mea na e te popole ai, o a mea o le olaga na e te mafatia ai, tuu i le Atua. A lea fai mai, o le mea lea ia faamaualalo ai outou i lalo o le aao malosi o le Atua, ina ia faamaualugaina outou e ia i ona po e tatau ai. O le a le maualalo o lau auaunaga ma lau tautua ma mea e te faia i le finagalo o le Atua, aua e te popole. Aua e te manatu ai i se isi mea. Aisea? Silafia e le Atua le tatou auaunaga. Silafia e le Atua mea uma tatou te faia. O a mea tatou te faia? Faia ma le loto mama. Faia a le fai mai. Faamaualalo i lalo o aao o le Atua. Tuu ai ia te ia. Aisea? Leaga e sili atu le mea foi, le sau o le Atua e mafuta ma le tagata faamaualalo, i lou se isi lava mea. I lou se isi lava mea. O le alofa la o le Atua, e le mafai e se isi, e le mafai e se mea e tasi ona faateaeseina mai tatou i le alofa o le Atua. E mafuta mai lava le Atua ia te oe ma au, ona o lona alofa tunoa. Ioe, pei o le tala a le Tusi Paia fai mai o le alofa tunoa e faaopoopo i le alofa tunoa. Lona uiga, o le alofa tunoa, faaopoopo i le alofa tunoa. Lona uiga, o a mea uma, faaopoopo lava le alofa tunoa. Lona uiga, e faaopoopo pea le alofa tunoa ia te tatou, ina ia tatou iloa lona finagalo, e ala i lo tatou iloa faamaualalo i le Atua ma lona finagalo. Lenei afiafi, taua ia o lea mea o le faamaualalo. Aisea? Leaga o le faamaualalo e sau ai se mea faapea, o se faaeaina, o se faaeaina. O le mea la e manaia ai le tala lea e fai mai ai le tusi lea a Roma na e 9 le, aua o le Atua na faia le ipu matagofie ma le ipu faatauvaa, lea la ou toe faitau atua. Fai mai, o le fai ipu o mea, o le pule ea o ia i le o mea, e fai e ia le paluga e tasi, o le tasi le ipu o mea, o le mea lelei, a o le kasi o le mea faatauvaa. O le a la le matagofie, o le a le atamai, o le a le malosi i le isi tagata, ae o le a lou faatauvaa, e tutusa lava. Leaga o le isi tagata e poto ae leai le Atua, o le isi tagata e malosi tele le tamaoaiga, ae leai le Atua. A o le tagata faatauvaa, e faatauvaa i le vaai a le tagata. Ole, e faatauvaa i manatu o le tagata, a la e i ai le Atua. O le eseesega lena. A lea fai mai le tala, o le fai ipu o mea, o ia na faia. O le tasi le ipu o le mea lelei, o le tasi o le mea faatauvaa. Ae tutusa lava tatou. O le a le uiga o tala tutusa? A sole, ua e vaai le au vaega ia e tamaoaiga o le lalolagi. E le ese le ola. Ai ona o mea e tausasami ai ma mea e momoe ai ma mea ma latou mea feoai ma mea latou te maua i le olaga soifua. Ia o mea na, e gata i le lalolagi nei. E le mafai ona alu se isi o lauliga ma ave latou mea na. A o oe lea le tagata faatauvaa, a e sili atu au mea la e fai i le Atua. Aisea? Leaga e te ava i le Atua i lou oa, e te ava i le Atua i lou olaga, e te ava i le Atua i lou... O mea uma, e oo i mea la e totonu e te iloa, e te iloa ava i le Atua. Aisea? Leaga e te iloa faamaualalo i le na faia oe, le na faia i tatou, ona o lona alofa tunoa e ala i le faamaualalo. A ua fai mai le Atua, foai mai le alofa tunoa i e faamaualalo. O a mea uma la i le oa ma le tamaoaiga o le Atua e ala i le alofa tunoa, e te maua. E te sailiili sailiili ma e vaavaai i le upu o le Atua, e iloa, e maua. Aisea? Leaga o le saili e maua, o le tuitui e toina mai. Ea? So o se mea ae manao i le Atua e te maua. Ae manao i ai ma lou loto atoa i le Afioga a le Atua e te maua. O a meaalofa a le Agaga Paia a le Atua, ae manao i ai ma lou loto atoa e te maua. Leaga lea e te saili ma lou loto atoa, e te maua. E tatala mai foi e le Atua. O le a le faitotoa la e te tuitui, matala mai, tatala mai. Aisea? Leaga o le Atua e ona le upu fai mai e, o le tuitui, toina mai, o le saili maua. Ioe, o a mea uma la e fai mai ai le Afioga a le Atua, tatou te maua. La e fai mai le tala a le Tusi Paia, o tatou e leaga. O le a le mea e leaga ai leaga? Ne te le tatalo. O le a le mea e leaga ou leaga? Ou te le saili. O le a le mea e leaga leaga? Ou te le faatuatua. O le a le mea e leaga leaga? Ou te le iloa le Atua e tusa o lana upu. O le a le mea e leaga leaga? E te le faamuamua le Atua. Mea na leaga leaga. Ae iloa faamuamua le Atua, e te iloa tatalo. E te iloa anapogi. Ae iloa le Atua lua va, e malamalama i lana upu. Aisea? E malamalama lelei lua mafutaga. E te ava, so o se mea ia te oe, e te iloa, leaga e te iloa faamaualalo i le Atua. Nei afiafi, e le fai fua e le Atua lana upu, lana pelu. E le i sogo tusia foi e le Atua le upu i totonu o lana afioga, mo oe, mo au, mo i tatou le au kerisiano, ina ia manuia o tatou uso, o tatou aiga, uo ma e masani, aemaise si o tatou atunuu, ia ma le au mea mamae, ina ia fai tatou ma faamanuiaga e le gata o le upu, a o le mana o le alofa tunoa o le Atua. Nei afiafi, o le taua ia o le loa faamaualalo. Aisea? Tatou te le feteenai ai ma le alofa tunoa ma le upu o le Atua. Fai mai lava le tala a le Tusi Paia, ia outou tetee atu i le tiapo. Tetee, aisea? Leaga e fai ma faalavelave. O ai le fai ma faalavelave? Tiapolo. O isi foi taimi, ia, o oe lava e faalavelave lava oe ia au. Faalavelave lava au ia au. O a mea la e te, la e fai mai ai le Atua i lana upu, le faatau faamuamua o ka manatu. Amen. O sina mea e tupu ia tatou. O la e fai mai le upu a le fai mai se tupe muamua le mea. Ia na fai foi le fai mai, sa sili lava ona fai le mea. Aisea? Leaga e tatau ona tatou faalogologo i le galuega a le Agaga Paia ea e fesoasoani mai, fautua mai, faailoa mai, faamanatu mai, ina ia ia iloa le mea lea le finagalo. Leaga la e tatou te le iloa se mea. Tatou te le o iloa la e tatou te ia la e fai ia, fai fai loa mai e sese e foi. Faapena le soifuaga. O le tagata ua masani ma le Atua, o le tagata ai o tagata o manuia. Ia e afiafi. Ia le Atua. O le upu o le Atua e pau lava lea o le mea na te teea le tiapolo pe a lelei lou, lai lou lima le pelu. Ioe, e te le tau faaletino, e te le tau lou poto, e te le tau lou loa leai, e te tau ina ua e malamalama lelei i le faaaogaina o le upu o le Atua le pelu. Na la e fai mai, tatou te le tau ma tagata a. E te tee mai foi le lalolagi a tatou, e le faapea tatou te atu, e te tee mai foi, aisea? Ae tatou te tetee ea i le upu o le Atua e ala i le mana o le suafa o Iesu. Ia, leaga foi tala a Tusi Paia na tautala foi Iesu i le upu i taimi na fai ai foi la feaga ma le alii o le lalolagi. Aua ne i galo ia oe, aua ne i galo ia au, aua ne i galo ia te i tatou o tagata o le Atua. Le upu, laupelu, aua ne i makatupa, aisea, leaga ua tatou vaavaai i le soifuaga lea ua i ai, ua le o toe faigofie lava, ua le o toe lelei lava se mea. Ua ui mai lava le alii o le lalolagi, e oo lava i le ola o le tagata. Ua le, a ia tatou iloa, taimi lava e amene ai, a tai e le olaga nei, ua amene ma lona mautinoa. Ma kala le faitotoa o le lagi. Aisea, leaga e le tetee lou loto, e te le teteea le finagalo o le Atua, ae e te iloa faamaualalo, e te iloa faamuamua lou Atua e ala i lana upu, ina ia galue mai ia tatou. Ia lenei afiafi, talitonu au ia o le manaia o le upu o le Atua tatou te faasoa ai, leaga o se mea e le gata e faamanuia lou loto, lou loto i fale faaleagaga, a o ou lagona faaleagaga, ina ia tapena e le Atua ou lagona. Leaga o le mea lea e tupu ia tatou. A, tau fai le alii o le lalolagi na oi mea taua le Atua lea tatou sole. Amen. Kala sao lava. Tau fai, e vaai oi e tau talanoa, talanoa le upu o le Atua. E ke u tau talanoa se ua ese a. Aisea. Ua oi mea o le lalolagi, mea o le tino. Poto tele le alii o le lalolagi. Taimi nei, o la e sau le alii o le lalolagi sau e taumafai e gaoi. Gaoi lou alofa, gaoi lou fiafia, gaoi lou faatuatua. Ioe, gaoi a, gaoi le poto gae a, na aumai e le Atua e te iloa ai lona finagalo. Mea uma lava faapena. O le talaga a Iesu, la e fai mai, o le gaoi e leai se isi mea e sau ai. Sau e gaoi. E taumafai e, po o le a le lelei o le lua mafutaga ma le Atua, e galue mea mea e soma. Aisea? Leaga la e e loto leaga. Leaga o le mea lea na i ai le alii o le lalolagi, a, sa fai o ia ma agelu sili, sa fai ma ia ma taitai o le a, e faia viiga i le Atua. E ua loto leaga. Amen. O le mea o le tagata foi lele, a, ua leva ona i se mea la la manao a la la alu atu le isi e sui, ia ituaiga mea la lena. A, e le manao e alu atu ai le isi tagata e manuia, aisea? Leai, o le Atua e faavavau, o tatou e le faavavau. Pau lava le mea a tatou, a tatou o le faavavau, e mingle faatasi tatou i manuia o le Atua. A o le lalolagi, le a aumai e le Atua lou taimi, o lou lava taimi. A uma foi la, ia ua uma. Ioe. A o le Atua e ona mea. O le Atua foi, na te faasoa mai mea. A, a ea, o le taimi nei, o le taimi nei o tatou o tagata gauai, a, tagata e a, tatou te faalatalata pea i le Atua, ina ia lagona e tatou. Ke iloa le mea lea na le lagona e isi le manuia o le Atua. Na pau lava le taimi e fiafia ai, o le taimi e faalogologo ai. A, taimi na e latalata i le Atua. Leai, e le faapena le soifuaga. Leai, o le itu faaleagaga ma le itu faaletino. Le ola lea ola i le tino, e tatau foi ona faapena le faaleagaga. Ae faaleagaga taimi uma lava, lona uiga, o la e ola oe i le agaga. Ae tusa o le tino ua faapaiaina, a, pe a ola oe i le agaga. Ia ae a faapea tatou te le ola la i le agaga, lona uiga la e taalo lava le tino ia tatou. Mea na e ala ai ona tele le faaletonu i le mea e tutupu. Aisea? Amen. Ua tino tino, agaga agaga, tino tino. Leai, fatu ai foi ua aga o le olaga, ia. E faatu fatu e ese se atoatoa, ae matua e, a faaleagaga e te iloa lelei lava le mea le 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 se mea lea, se mea. Ioe, mea la le vaku ai. Leaga e faaleagaga, e te tago fai le galuega e paia ai le tino, ma mamā ai le tino, ma faasaina ai le tino. Na ola le ia le agaga lea o le Atua le i totogi ia tatou. Ua ola ai ma tatou. Ia le vave paia paia, ia flash le mea, paia paia, koe le tino. O le uiga la o lau faamatalaga, o tatou, o tagata tausimea, pei ona ou fai atu ai i tino tea. Tatou tagata tausimea, tatou te tausia le finagalo o le Atua ua foaina mo i tatou. Ia, o lona alofa tunoa le i uma mea. Pe upu a Paulo a, sili Musa na ia a, e leai se isi e tutusa ma ia, sili ana mea na fai. A, la la tala e le o ia la, a o le alofa tunoa. E le o ia, a o le alofa tunoa o le Atua na mafua ai. A, na sili mea na fai, ona o le alofa, o mea alofa. Amen. Hallelujah. Ia, nei afiafi o ke talitonu ia, o se faalaeiau, o se faamalosi, ia e a foi se mea lelei ua aumai e le Atua i lenei afiafi. O feteenaiga i o tatou loto ma o tatou mafaufau, ia aemaise o mea e manatu i ai tatou ua tatou te iloa, tatou te iloa i mea e tutupu. O mea uma ia tatou te faia i le taimi lenei, ia, e te iloa le mea la e feteenai ma le finagalo o le Atua. A, e ese lava lona galueaiina, e ese lona talanoaina, e ese lona faatatauina, a, ma lona faamatala. So se mea a faamatala mai ke lalona e le faaleagaga. So o le galueaiina e te iloa e ese lava lona galueaiina. A, ae vaai le mea e galue mai ai le agaga o le Atua. A, e le gata e fia faalogologo, a. Hallelujah. E fai faalelei, aisea? Leaga o le Atua e maopoopo ana mea. Amen. E lelei foi fuafuaga o ana mea. Ia, tatou vaavaai foi i nei lalolagi ma mea o tatou soifua mai ai, e le o toe faigofie. Aua le lagona, ia, aua ne i feteenai, aua foi ne i fai tatou ma tagata e tetee mai ai le Atua ina ua tatou faamaualuluga. A, ia tatou tetee atu i le alii o lenei lalolagi. A, tetee i ai ina ia sola ese. Aua ne i ai sona avanoa e taumafai e mautu ai se mea, leaga o le mea lea e taumafai e le o le lalolagi, ia i ai se mea e mautu i o tatou loto. A tatou tetee ea la, ia tatou tetee atu ia sola ese, ina ia aua ne i mautu, tatou tetee i ai, ina ia tatou faia le finagalo o le Atua. Ia e oo foi i mea ia o le pule pei ona ou avatu ai le Roma 13, o pule uma o lo o fai nei, ia, pei ona tatou vaavaai i ai, tatou tatalo, tatou tuu i le Atua faigamalo a Samoa, ia aemaise foi le faigamalo a le lalolagi e i ai Amerika, ioe, leaga o pule ia e fai nei, tusa o la e faalialia pule a tama na, a, pei o ni mea e faaali ai latou, a o le tagata ia la ua aumai e le Atua lona taimi e tulai ai, e faia ma le alofa, e le gata o le alofa, ae fai o lana te iloa le Atua na aumaia le tofiga, tofi e le Atua. Ia leaga o Malo ia faakomunisi Malo e le talitonu i le afioga a le Atua, ia, e feola la ua i ai lo latou iuga. Ma la ua latou iloa e iloa i mea latou te faia, e le gata e faasausili, e faamaualuluga. Ia, aua foi e le iloa e latou le mea lea na sau ai Iesu. Na pau lava le mea lea i tama na, ia tau le taua. Ia uu le pule. Ia iloa o ai e tele le tamaoaiga, o ai e poto, a, a o le Atua, fai mai le Atua, a, o le faamaualalo, o le ua loto tiga ma le ua gatete i lana upu. Tagata na la e vaai i le Atua. Tagata na, o la e vaai mai, o la e tatou loto e silasila mai le Atua, e vaai le Atua i o tatou loto. Ina ia silasila mai o ia, pe sao le tatou auaunaga, pe sao le tatou savali, pe sao le tatou tautua, o a mea uma tatou te tapena, o la e silasila mai le Atua pe sao. Mea na na lenga mai Iesu te alu e auina mai le Agaga Paia, e fesoasoani mo tatou, tatou te le mafaia, tatou poto, tatou malosi, tatou te le lavatia, tatou te le mafaia, e alu alu lava le poto o le tagata, e alu alu lava faalogo atu, ia ua uma. Ua e tapa loa lea i le Atua, o le mea lena lea e tupu. E alu alu lava le poto, e alu alu lava le iloa, e alu le malosi, e au mai le Atua e. Ke au e faalogo atu, le Atua e. Oi le Atua e. Hallelujah. Fesoasoani. Ia, leaga o le mea lena lea e tupu, e alu alu lava, e alu alu lava le tele o le oi le Atua e. Alofa mai. Aisea? O mea le Atua. E kau ke ke e loa la i lona finagalo. E ke e au sau tiapologa oi. A, kau ke le iloa auala. Aisea? Leaga la ua faataga e tatou, o tatou poto ma le tatou loa, e faafoefoe ai. Leai, e ke magaomia, o ke magaomia, tatou ke magaomia le Atua e na te faasoasoa lelei, na te faatautaia a tatou fuafuaga, aemaise lou tamaoaiga, ma au faamanuiaga ua faamanuia mai ai le Atua i au galuega, o le aiga ua e a, ua e nofo ai po o lou aiga ua fausia, lau ekalesia ua totofi oe le Atua e te auauna ai, o a mea uma, o loo i le Atua le faasoa, le sosia, aemaise o lana foai o lo tatou ola mo lo outou soifua, o le Atua a mea uma. O ai se keke'e? Ia, o le tagata e le iloa faamualalo. O ai se ua faamualalo? O le tagata ua iloa ioe ma faia e finagalo o le Atua. Tatou keke'e la i le tiapolo ina ia sola ese. A o tatou, o tagata o le Atua tatou. Tagata o tatou, tagata o le Atua. Aisea? Tatou o pale alii o ana mea na fai. Ia nei afiafi, aua ne i feteenai, aua foi ne i o tatou keke'e atu i se mea e faamanuia ai le Atua ia te i tatou, a ia tatou loa faamaualalalo ma ava e tusa o lana upu faasoa mo tatou. Ia aemaise le au kerisiano, nai o tatou aiga, o uso, ia aemaise foi nai pelega, ia tamā ma tinā, o uso ma tuafafine, ia ma e masani, ia faamanuia le Atua. O le feteenaiga e mafua mai ina ua tatou faamaualuluga, ua tatou le iloa faamaualalo, faamaualalo le Atua. A o le manuia o le Atua e foaina ia te i tatou e ala i le faamaualalo, tatou maua loa faamanuiaga mai le alofa tunoa. Ia, o le tatou faasoaga i lenei afiafi. Le a foi se upu ua sala, le a foi se tala ua le auau, po ua le tau tamalii i lau faalogo. Ia, o le Atua e ona le upu. Faalelei e le Agaga Paia i lau faalogologo, ia faaatoatoa foi e le Agaga Paia tatou faasoa i lenei afiafi, ia fai ma faamanuiaga i lenei afiafi. O le Atua, o le Atua e ou mea uma. O le Atua foi, e le suia, e le liliu, e le liliu lava. Amen. Mai le vavau e oo i le faavavau, e tumau le Atua. Ia, God bless you. O le upu ngā mo tatou mafutaga i lenei afiafi, tatou faatalanoaga. Aua ne i o tatou faamaualuluga, ne i keke'e le Atua ia te i tatou, a ia tatou faamaualalalo, ia foaina mai lona alofa tunoa, e fai ma faamanuiaga, a o tatou maua le ola ma le malosi, a o tatou ola i lenei lalolagi le tumau. Ia, faamanuia le Atua i le tatou mafutaga i lenei afiafi, ona o le suafa pele o Iesu. Amene. Amen. Ia, viia le Atua. Matagofie le upu o le Atua i lenei afiafi. Ia, e talitonu ia ua tele se fautuaga pe o se faamalosi ia te oe a i le upu a le Atua i lenei afiafi i le tatou ola auauna i le Atua. A, tele ma matagofie ma malamalama le upu a le Atua i lenei afiafi. A, pei ona fai mai le susuga ia Talalelei. A, fai mai le upu, aua tatou te tete'e. A, o le upu o loo faa mamafa, Aua e te tetee. E tele o i tatou pei e fiafia e tetee i mea le mea le agaga, ae pei e fiafia i mea o le tino. Ae fai mai le Atua, a e tetee a, fai mai le upu, a e tetee i le Atua, ia, o lona uiga, ia, e le o oe. O na foi e tetee le Atua ia te oe. O lea, aua tatou te loto faamaualuga, aua tatou te loto maualuga. A tetee tatou le Atua, o lona uiga ua tatou le talia le finagalo o le Atua, ma ua maua foi tatou le loto tetee i le Atua. Aua ne i o tatou maua le loto faamaualuga. Amen. E aga tetee tagata ia i le Atua ma ona, ona o la e ola i le tino. O le mea sao lava lena. Amen. Le fai mai le upu faamalosi i lenei afiafi. O a e le ola i le agaga, o lona uiga na e te tetee i le agaga. Le mea foi na e faafaigofie ia te oe ma e fiafia pea i mea o le tino, ona o na e te ola pea i le tino. Aua ne i o tatou tetee pei o le tusi o Roma lea na fai mai le failauga tatou le auauna i lenei afiafi. Le Roma na e 13 ma le 2. Aua ne i o tatou tetee. Na e fai mai, o le nei, o le na te tetee i le pule. Ua tetee e ia le sauniga a le Atua, o e tetee foi, e sala lava i latou. So, o le, aua tatou te tetee. Amen. Tatou tagata kerisiano. A foi foi aga faafaigata ona tatou tetee i mea o le lalolagi. Ma le tele o taimi e tatou te paʻū ai, ona e foi e le o tatou te le o ofuina le ofu atoatoa o le Atua. O le ofu o le ofu atoatoa mai le Atua, e tatou te mafai ai ona tetee le fili ma ona togafiti. Na sau le Efeso e 6 fuaiupu 11, ia outou, mai ia o ofu outou i ofu atoatoa mai le Atua, ina ia outou mafaia ona tetee atu i togafiti a le tiapolo. Amen. Le isi ngā mafuaaga, le isi ngā mafuaaga tele na vaivai ai tatou tagata kerisiano, ona foi e le tatou te le o ofuna le ofu tau atoatoa. A le aunoa ma lou faalagolago i le Atua, ma le agaga paia o le Atua, e faafaigofie tiapolo na sau ma se'i ese tatou. Amen. Manaia le upu, ia tatou savavali i le agaga. Tatou savavali i le agaga, e tatou te mafai ai ona tatou tetee mea o le tiapolo. E manatua foi, o le agaga ma le tino, ia, o le fai le la taua, le feseai le agaga ma le tino. Ua ngai fai mai le Kalatia e 5 fuaiupu 16 ma 17. Mai, ou te fai atu ia te outou, savavali i le agaga. Ona le faia lea e outou, o le tuuinanau o le tino. Vei ngai faamanino mai ia. Sau le fuaiupu 17, fai mai, auā o le tino, ua tuuinanau lea e tetee atu i le agaga. Amen. Ua tuuinanau foi le agaga e tetee atu i le tino. Ua feteenai foi ia mea, o le mea lea tou te lē fai ai mea tou te loto i ai. A e ola i le agaga, e te lē faia lou loto, e te faalogologo i le agaga o le Atua. A e ola i le tino, e pule lava oe i lou loto i le mea e fai. O le mea lena e aoga ai lo tatou ola faaleagaga, tatou faamaoni i le Atua, ia tatou faamaoni i le ola faaleagaga. A tatou faamaoni i le ola faaleagaga, e tatou te mafaia foi tetee atu le mea o tuuinanauga o le tino. Amen. Manaia le upu a le Atua i lenei afiafi. Amen. Ia faamanuia tele lava le Atua i lenei afiafi ia te outou o e sa maua le avanoa e faalogologo mai i lenei afiafi i le upu a le Atua. Matagofie le upu a le Atua i lenei afiafi. Amen. O lea, ia, e ave ai le faafetai ma le viiga i le Atua. E le gata foi i lea, momoli le faafetai i lau susuga Talalelei i lenei afiafi i le upu a le Atua. Faamanuia tele lava le Atua i lau susuga e ala i lau sailiili pea i le upu, ia auā agaga o e o lo o maimoa mai luga o le tatou polokalama i lea Aso Toonai ma lea Aso Toonai. Ou te talitonu ua tele se faamanuiaga i o tatou aiga, uo ma e masani i luga o le tatou polokalama i lenei afiafi e ala i le upu faauuina lea. Faamanuia tele lava le Atua ia i lau susuga Talalelei. Talitonu foi, ia o le tatou polokalama foi lena i lenei afiafi. Amen. Talitonu ua tele se le toe faasilia se tala. Le toe faasilia se tala ona ou te talitonu tele se faamanuiaga a le Atua i lenei afiafi ia te outou i tou loto ma tou finagalo ia i le upu a le Atua i lenei afiafi. Faafetai tele lava le maimoa mai i luga o le tatou polokalama. Faafetai foi i lo outou sagisagi mai e tatou te mafuta i luga o le tatou polokalama ma tatou faalogologo i le upu a le Atua. Talitonu, e te alu taeao e te tapuai ma ave lou viiga i le Atua i le aso a taeao, ua tele ma sauniuni lou loto e te tapuai i le Atua. Aisea? Ona o lea ua faamanuia uma i tatou i lenei aso i le upu a le Atua. O lea, faamanuia tele le Atua ia te outou, le gata i lea, faamanuia le Atua ia i le sauniga le aso a taeao i tatou tapuaiga, faamolemole, ia o uma le lotu. Aua foi le aua foi na le omai i luga o le tatou polokalama, ae tatou te le o i le lotu, omai i luga o le tatou polokalama ma toe tatou o i le lotu pe a oo i Aso Sa. O se faamanuiaga tele lena mo oe ma au. O lea ia, ia faamanuia tele lava le Atua i lenei afiafi. Ia, vagana ai lau susuga Talalelei, e i ai se isi mea e te fia saunoa ai ae ta te le i tau? O ia, o lena ua sau le signal malo. O lea ia, ia manuia tele lenei afiafi, lau susuga Talalelei, ia manuia lenei vaiaso. Manuia foi le aso a Sapati taeao, alofa atu le tinā ia ma le fanau, ia talo i le Atua, ia maua pea i lau susuga le ola ma le malosi, ia e le gata le faletua ma le nofo i alo, e le gata i lea, ia puipui le Atua ia te oe ia ma lou aiga. Ia faatalofa atu foi ma momoli atu alofaaga i le susuga i le faafeagaiga ma le ekalesia, ia i lena foi vaiai o lo o outou i ai, ia i lenei aso o lo o momoli atu ai alofaaga a le taua polokalama i lenei aso, ia si o ekalesia, susuga i le faafeagaiga ma le ekalesia. O lea ia, o le tatou polokalama lena i lenei afiafi. Faamanuia tele lava le Atua, aua ne i galo le Aso Sa taeao, ia e live atu le matou mafutaga si o matou lotu i luga o le tatou polokalama taeao i le itula e 11, po o le afa 11. Amen. So tune in mai luga o le tatou polokalama. Ia aua foi ne i galo le tatou polokalama i le Aso Tofi pei ona masani ai, ia i le aso i le itula e 8 i le Aso Tofi, e le gata i lea, i le Aso Toonai, pe a oo atu ai le ola ma le malosi. O lea ia, ae le i faauma le tatou polokalama, ia ave lenei taimi ia e fai au ma sui e momoli atu ai le faafetai ia ma le faatofa ia i le boss o le tatou polokalama i lenei afiafi, i le tofine ia Fina. Fina, faamanuia tele lava le Atua ia te oe i lenei afiafi. Faafetai mo lou nofo tatalo mo le tatou polokalama. Talitonu o lo o e tatalo pea ma e talosia le polokalama ia i aso uma. O lea, faamanuia tele le Atua ia te oe. Boss, tatou feiloai i le aso a taeao i le tatou sauniga, ia pe a oo ai le ola ma le malosi ia mai i le Atua. O lea ia, o tatou polokalama lena i lenei afiafi. Faamanuia atu ma faatofa atu. In the name of Jesus, God bless. Jesus is the answer for the world today. Above and.